si kakak lagi bikin apa itu? Bikin es krim dari apa ini? Dari Slemha. Bikinin buat aku. Kalian yang nonton jangan mau ya. Kalian jangan subscribe video ini. Ini buat aku aja ya kakak. Awas kalau subscribe. Bentar aku subscribe dulu. Ting ting ting. Kalian gak boleh subscribe. Ini es krim buat aku aja. Rasa ungu, warna hijau, warna pink, pasti enak banget. Lucu banget ya. Kalian gak dikasih karena kalian gak subscribe. Gak boleh subscribe.